palabas. Nakigtot ni Gringo iti pannaturog da iti kabakiran. Riniing na ni Rafael, ket imbaga ni Rafael amay sangalingo ti agununi. Insagana ni Rafael ti binulod na nga iskopita, ket tiniro na ti alingo. Napuntahan da ito'y ngem saan anapurwan. Kabayatan na. Inatap da burton nga mga nuad dametten na sarakan dagiti kakadwa na akinabaknang. Iso adida idan napasangpet iti pagdagdagusan da. Nupay kasta. Nagsawar dagiti tulisan tapno siguraduan da ti atap da kadagiti mapukpukaw a kakadwada. At dadan iti ayam tinakkel abaliti. Ididan da ni inalun-un ti gayong-gayong ti maysa a kadwada. At dadapay la iti dayta lugar, ididimteng met ti maysa pay atulisan, ket imbaga na tinakita na anatayen a kabalyo. Itagagayem, at tuwin tituloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Bas, natayen dagi dya kabalyo! Pamya! Untay ko na! Sige! Mapang kayo! Itayan ti bagbaga ni Bitoy! Mas! Itayan kayo Bitoy! Sige! Sabagay! Kasapulam ti na na! Tani! Agnir-nervyos kang sabelay! Tandanin! Yung salabali! May kadwa abiyag monday ka! Mala! Intayo kid din! Itayan ti bagbaga ni Bitoy! Agdalang kagat, iti da ito ya kabalyaw kakadwa. Kitain na tinupura. Nagpweso, sila na kagat. Kakadwa. Ang mga nukas timat pinapasamak kadagiti kakadwa tayo. Delikado sa dito'y, boss. Anyangay nga tatin ang kagat iti da ito kabalyaw. Ulig na ta, boss. Mabalin na kasta. Agsawar tayo. Kitain nyo di ta kasamakan. Hindi, itayaan dagiti bato dita asitag, tibalite. Amangan, no agdamit dita, anakawalang dagiti mapukpukaw, akan tuwa tayo. Mas! Aganag kayo lang. Agiti apot, amabalin, apakailibsungan. Kitain nyo, ipagbagdagan nyo. Amangan mo dapat gayong-gayong dito, boss. Amangan pa'y kiti, nunay gayong-gayong dan. Siyempre, talaga, asaan tayo ang makita yan? Boss! Boss! Magkaritay! Apay! Ang ganito, di may sasabsab sa mga kadwa tayo! Tayo kami siya! Kakadwa! Umay kayo! Hintay kita! Tibagbagan ni Kadyo! Umay kayo! Manang idita? Luciano. Dakas tinaamwak ijay puraw. Ininot ka na ang mapukpukaw dagiti katalag ijay rantyaw. Anya? Apay ka no? Di damot amaw. Kasta ka na ti imbaga ti may saan na pan ijay puraw. Dua ka no kadakwada ti sana simbang put ijay kampo da. Ket nasarakan da ti kabalyaw. Nagsakayan jay may saan na tayain. Ha? Anya ti bagbaga ni si ka, Luciano? Ay, kwa, senyorita. At dadamag, dua katalag ijay rantyaw ti mapukpukaw. Ke? Anya ti gapona? Di damaw ti makagapaw, senyorita. Amangan no at damat na panandang adi amo dagijay kadwa ni Isuda. At apon da nga danang patay kadakwada. Ta uray ti may sa kabalyaw apagsaksakayan da. Ket natay. Ke? Senyorita, amangan no inton agbalaw kayaw. Ket awan gaya man ti agbantay iti rantyaw, akagiddan iti kaawan tumuten dagiti baka. Nakapupok ijay. Gusto na itan, Luciano? Senyorita. Kastala na kanayon ti ibagbaga ni Sika. Ha? Saan ko man nagsakitinakam ni Sika na inikat ni Shak nakatalak iti rancho? Taaddamat trabaho ni Sika dito'y Villa. Sana day tatiga po na, senyorita. Pues, sumardangan ni Sika. Idita, ibaga ni Sika kanilagrimas tamapan nida kami ije rancho. Uwan, senyorita. Kitap nawan maibaga ni Sika?
Sumurot mat ni Sika, Luciano. Wan, senyorita. Purpur jada ito'y anapasama. Saan tayo nasarakan ti may sa pagkadwa tayo? Ngamit ito, bangkayan anak kita tayo. Katlimitan ti bagina. Maata pa kinagat ti ulag. Well, laglagin ti tinangkagat yung kuana. Nakakita akon, iti nakagat iti ulag. Katkasgay, tinangana. Bas, amang ano inalun-on mo't gayong-gayong ti saan tayo nakita nga dua tayo. At dala amin ditan, kakadwa. Uwan niya. At damapan mangipagamo, kadagiti kabagyan, ti kadwa tayo natay. Na mimbag matlaeng, numamuan ti pamilya na, ti sudan, ti mangitabon. Ewan mata. At dayo, ti simenteryo ditoy. Kinsaan lada ita? Ado, ti trabaho tayo di rancho. Awan serbi, ti panaginana tayo. No intay gide nagitulog-tulog, itinatay dita. Mas! Taluan ang kabalyo! Matanawagan manibot dito! Ah! Agturong darito rancho. Sino nga tayo kita? Anya tamo? Urayan tayo. Siyempre! Anyang maararamid di rancho? Senyorita. Saan ni apagayatan ti papatay ti kabalyo kan ti may sakadwami? Tanya ti ammo dita kayo. Maragsakan ni siya, iti da ita? Awan ba't kasta kay bagbagami? Iso na lang. Tadi mi na ipakamu adagos. Day, tangarod ka. Apay na saan man la napaibaga ni da kayo ti maararamid di rancho? Dispensarem, senyorita. Hala? Ipanaw nadagos ni da kayo day na bangkay? Saan nakayat ni siya nada mabantayan na bangkay di kasa di rancheros? Juan, senyorita. Ayan tinatay na kabalyo? Imparangguyod mi. At darita likod ti kasa. Agkali ni da kayo iti abot. Tay kali ni da kayo. Juan, senyorita. Sigun iti na marka. Ti pagawatak iti daytoy. Ket adda iti asidag ti karayan. Narigat ang maawatan ti dadduma na isurat dito. Kana isurat babaan ti pagsasaw ng Espanyol. Juan. Kasi iti daytoy. Mabasa dito yung mapa nga igam ko ti balikas nga L. Kahit mabasa mo dito mapa nga igam mo ti katuloy ng oro. Akayat na asawan. Balito. Rafael, saan nga rin asaw lang ti may papan iti na ikali agam ang dito asyenda. Pudno day tuyon ti mapa na. Ngam kasano ang masarakan tada iti nakamapa dito. Marigatan ang mangawat iti kay papanandag iti nakasurat. Ora siya. Jakto ba mo ti kahit asawon day ka nga El Oro. Anya? Konakla nila ngayon ka. Kundi Espanyol ka pa idi. Nangkulaan ka ni Marisol dagiti imbagbaga. Jak amo ti kay papanandag iti. Anya? Rafael. Amukon. Oh. Anya reta. Ni Marisol ti pangipabasahan taga dagiti na isurat dito. Maawatan na lakid di. Anya? Isulang ti mabalinta pangipabasahan iti daytoy. Ket damagan ta. Nuan niya ti kayat nasawan. Kagura na ta ni Marisol. Nalakalalam yung tanto day jay. Ibagata ang mapa ti balitok ti pakita ta. Sige. Magamo ka gringo. Ngam di kang pagbabawi. No aguman ng to aminan ti gamon. No pudnuman nga adda dito asyenda.
Kunakman mo saan ka nga interesado iti gamon, Rafael? Jakmat kit di ibaga, apag kadkadak no bilang tada. Yan, kasan luawan to gayam ti maganap ta. Kapulang iti panang ipakitam kenkwa na iti mapa. Siya timakam mo. Ala, agin ba kita? Nagsublitan ni Jeep Matar, Rafael. Diyos ko, no sa di numan ti ayan itata Rafael ken Gringo. Sa luadam kumaida. Diyak masigurado no talaga ang nagkinaawatan daan. Iso asikala kuman ti mangiwanwan kadakwada. Agkapsat da, katrumbang ngagsin naranay da. Saan daket nga agap-apa? Dadapag ti kabalyo. Amagano at tanda Rafael. Agyaman at Diyos ko. Na Rafael kan Gringo nga pa'y sudagitan. Anyat yan, mom. May papankadag ito yung mapa, nanang. Ha? Saan may pataros dagiti na isurat dito eh? Apay adiyo maipataros. Mabasa mi. Ngem di mi maawatan ti bagbagana. Wenno kay papanandag iti balikas. Balikas ng Espanyol ngamin. Kasta. Una na. Ay, dahi di ngamin, Don Esteban, ti akin ko kwa iti dahi taama pa. Sigun iti dahi di lolayo nga Agusta. Kinartib dahi di mamayo aginudwa dahi taama pa. Gaputa muna nga iso ti kapatgan iti dahi di Don Esteban. Imbalkot na kada kayo, tapi nagbalinnan alampin nyo. Ati kayat na nga ipasimudaag, kat kayarigan nan tumutla, asinalukuban na kayo day di babayo. Kat tinaima pa dita, amang ipat patuldo iti ayan ti ibagbagada agameng titawiden nyo. Anya? Kasta ti pagawatan nyo itimbagada di Lola Augusta kada kayo? Wen, para kanyak, kasjay titurong dagiti imbaga ni Lolayo, idi inyawat na kanyak Rafael. Agtalo abulan nyo layde, manipod pan nakaipas ngayo. Nanang. No kasta. Talaga para kada ti kinabak ng iti asyenda, Rafael. Dayta, kat kapanunutan nga taday di mamayo. Tay sulakat nga rod, tinangibalkot kada kayo iti dayta kinartib na ama pa. Ni idita, Gringo. Agdamag kamut kan kwa na. Taamok nga ad-ado ti amuna. May papan iti napasamak iti daydi apanawen. Oo. Idita! Ilukat mo tirangan! Umayan, Gringo! Nudad dum. Mabalawag ti bagik mo apay ajak matin ikab-kabilangan day ta bakit. Idinto ta nagsakripisyo para kanyak. Ngayon ajak mawatan ti bagik. Oh, isarak mo ti kabalyong, Gringo. Bir nga sanak manan. Senyorito ko ng panyak. Apay aya, naglaka ka amang lipat. Un gayam, senyorito. Sumarunukan tong kanyak enje silid ko. Ado ti kayat ko adamagan ken ka. Sige, taisarakon da ito'y. Nangig mo ka di timbagak? Ay, un, senyorito. Sige. Palangkwat akalagan ni Gringo. Hinalikodan na kon akas pan na kainana.
Daytoy, addan kanyak ti kasilpo to'y nakartib ama pa. No kasta. Inted matlaang ni Rafael ti kasilpo ti mapa nga inted ko kan ka. Wen, di mi mawatan dagiti nakasurat ditoy. Isungagda magakan ka. Ha? Nabayag mo't anak ipagyan ka diti Villa di si bibiyag pay dahi ti papa. Amok, adumot dagiti na imatangam apasamak ditoy. Apaka inaigan daytoy ama pa. Anya? Ala, nagsaw ka. Ibagam amin kanyak ita tinakita. Kenangag mo ide, may papan itigaman. Adda nga tamay baga ni idita kini gringo, may papan itinaikali agamang. Gagayem, di uliwan na denggan, tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng estasyon. El Oro con Sangre!